Good morning, students. Next topic is temperature dependence of the rate of reaction. So we already discussed the factor of temperature. So most of the chemical reaction are accelerated by increase in temperature. For example, the decomposition of nitrogen pentoxide. The time taken for half of the original amount of material to decompose 12 minutes at 50 degrees Celsius. Means it's a half of the original amount. If we take a 10 gram of nitrogen pentoxide, it will decompose 5 gram within 12 minutes at 50 degrees Celsius. But the same amount, take a 5 hour at 25 degrees Celsius and 10 days at 0 degrees Celsius. Half of the amount to decompose takes a 12 minute only at 50 degrees Celsius and 5 hour at 25 degrees Celsius and 10 days at 0 degrees Celsius. It means there is a variation. When we increase the temperature, the rate of decomposition of this substance will increase. So you also know that the mixture of potassium permanganate and oxalic acid, potassium permanganate gets decolorized faster at higher temperature than that at a lower temperature. So this is your practical also. So when we titrate KMnO4 against oxalic acid, so we heat the titration flask at a particular temperature, then it decolorizes faster at a high temperature as compared to lower temperature. Otherwise it take a consumption of a large KMnO4 amount at low temperature. So it has been found for a chemical reaction with rise in temperature by 10 degrees Celsius, the rate constant or rate of reaction is nearly double. So ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ temperature we increase more near about 10 degrees Celsius, its rate of reaction or rate constant becomes almost double. So rate ਆ ਜਿਹੜਾ reaction ਦਾ almost double ਹੋ ਜਾਂਦਾ for rise in every 10 degrees Celsius. So the temperature dependence of rate of chemical reaction can be accurately explained by Arrhenius equation at 4.18 number equation. This one, K equal to A e raised to power minus EA RT. So it was the first proposed by Dutch chemist J.H. Van 't Hoff, but Swedish chemist Arrhenius provided its physical justification and interpretation. पहला है Van 't Hoff ने भी दिती सी, but proper justification Arrhenius ने दी. So K equal to A e raised to power exponential power of minus EA RT. So where A is a Arrhenius factor or frequency factor which deal with frequency. It is also called pre-exponential factor. So it is constant specific to a particular reaction, means A value is constant for a particular reaction and R is a gas constant. EA, it is an activation energy, the energy required to form an intermediate state, and it is measured in joules per mole. It is measured in joule per mole. So it can be understood clearly using the following simple example. So when we react a hydrogen with iodine, it form a two molecules of Hi. So first, these two reactants react with each other to form an intermediate or activated complex, and the energy required to convert these reactants into this activated complex, that is called activation energy. First, the temporary form. So according to Arrhenius, this reaction can take place only when a molecule of hydrogen and a molecule of iodine collide to form an unstable intermediate. So ਜਦੋਂ एक molecule दोनों ਦਾ collide ਕਰੂਗਾ, they form an intermediate, unstable intermediate or a transition state form. It exists for a very short time. So the lifetime of this intermediate or transition state is very small value, and then it breaks. These temporary bonds break up and to form a two molecules of hydrogen iodide. In this case, the bond between hydrogen and iodine break, and a new bond formed between hydrogen and iodine atom, and to produce a two molecules of hydrogen iodide. So what is activation energy? The energy required to form this intermediate called activated complex, and the energy is called activation energy. So this is called activated complex, and it is known as the energy required to form this transition state or intermediate. This is called activation energy, which is represented by capital E small a.
So from figure 4.7, graphically we plot a graph between potential energy versus reaction coordinate. So these are the reactants. So they combine because old bond break between each other. When they collide with each other, they the energy to break the bond between each other individually and then form a bond between each other, and the energy required to form the activated complex, this one is called activation energy. Further it produced to a product, two molecule of Hi, two molecules of Hi, and this delta H means energy released during the reaction, means exothermic reaction होगी. So potential energy versus reaction coordinate. So reaction coordinate represent the profile of energy change when reactants change into प्रोडक्ट. सो एक तरह का साडे को ग्राफिकल रिप्रजेंटेशन है कि किते ना किते एक्टिवेशन एनर्जी जी रिक्वायर्ड है, दी एनर्जी रिक्वायर्ड टू फॉर्म एन इंटरमीडिएट और ट्रांजिशन स्टेट, दैट इज कॉल्ड एक्टिवेशन एनर्जी, दैट इज कॉल्ड एक्टिवेशन एनर्जी विच इज इक्वल टू थ्रेशोल्ड एनर्जी माइनस एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ दी रिएक्टिंग मॉलिक्यूल, जिमें असी फोटोइलैक्ट्रिक फैक्ट दे विच पढ़िया सीगा थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी. सो सिमिलरली वट इज एक्टिवेशन एनर्जी, इट इज़ एक्चुअली इक्वल टू थ्रेशोल्ड एनर्जी माइनस एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ दी रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स के मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी जी चाहिए उन्होंने कोलाइड कर ली, कोलिजन थ्योरी पढ़ चुके हैं, माइनस कि कितनी स्पीड के नाल साडे को काइनेटिक एनर्जी कितनी है रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स की, कितनी स्पीड के नाल वो साडे को एक दूजे नाल कोलाइड करते हैं. सो उन्होंने सबट्रैक्ट कर देंगे, दैट इज इक्वल टू एक्टिवेशन एनर्जी. Next, some energy is released when complex decomposes to form a product. So कुछ एनर्जी रिलीज होती है जो एक्टिवेटेड कंपलैक्स डिकम्पोज होता. सो फाइनल हीट ऑफ द रिएक्शन डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ द रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट, कि हीट रिलीज होगी या एब्जॉर्ब होगी वो डिपेंड करता साडे को वट टाइप ऑफ आ रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट. इस केस से तुहाडे को जिहड़ी हैगी है एनर्जी डेल्टा एच नीचे जा रही है रिएक्टेंट नालों, तो इट मीनस एनर्जी जिहड़ी हैगी और रिलीज हो रही है. So all the molecules in the reacting spaces don't have same kinetic energy. असी collision theory पढ़ चुके हैं because साडे को जिहड़ी number of collisions are take place, but only those collisions are form a product which are effective in nature, so all the molecules in the reacting spaces which are move don't have same kinetic energy. So सारे molecules जिन्ने भी reactants इस दे विच ने, they don't all possess the same kinetic energy. So some are very high or some are very low kinetic energy. So since it is difficult to predict the behavior of any one molecule with precision, so असी किसी दा behavior जड़ा properly precisely calculate नहीं कर सकते. So Ludwig Boltzmann and James Clerk Maxwell used the statistics to predict the behavior of large number of molecules. According to them, the distribution of kinetic energy may be described by the plotting the fraction of molecule N over Nt. So with given kinetic energy E versus kinetic energy, figure 4.8, and here Ne is the number of molecules with energy E and Nt is the total number of molecules. Ne की है जिन्हां दी energy E है, Nt की है total number of molecules. So इत्थे ग्राफ है तुहाडे को फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स किनेटिक एनर्जी. सो मोस्ट प्रॉबल वेलोसिटी जिते तुहाडे को मैक्सिमम फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स दी किनेटिक एनर्जी जिहड़ी हैगी है मॉडरेट है, एवरेज है, दैट इज कॉल्ड मोस्ट प्रॉबेबल वेलोसिटी और किनेटिक एनर्जी. मोस्ट प्रॉबल किनेटिक एनर्जी जिथे मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स दी जिहड़ी किनेटिक एनर्जी है वो सेम है. सो उस स्टेट नूं असीं मोस्ट प्रॉबल वेलोसिटी या मोस्ट प्रॉबल kinetic energy. So the peak of the curve corresponding to most probable kinetic energy, that is kinetic energy of maximum fraction of molecules, कि maximum number of molecules की जिहड़ी kinetic energy वो नहीं है, इस करके peak value को represent करते हैं. So there are decreasing the number of molecules with energies higher or lower than this value. जे असीं starting ਦੀ ਗੱਲ करिए ਤਾਂ बहुत घट number of molecules ने जिन्हां दी low kinetic energy है, तो बहुत घट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ने जिन्हां दी हाई किनेटिक एनर्जी है, क्योंकि ग्राफिकली साडे कोल पीक बन रही है. क्लीयर. तो हुण जो असी कोलिजन थ्योरी तो पढ़िया वो कहंदा दी व्हेन दी टैंपरेचर इज रीच्ड एट टी टैंपरेचर ते साडे कोल ग्राफ है दिस वन, फर्स्ट वन जिहड़ा ए है.
ਸੋ ਇੱਥੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਕਸਿਮਮ ਨੰਬਰ ਆਫ ਮੋਲੀਕੂਲਸ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਲੋ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਪੀਕ ਆ ਗਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ એનર્ਜੀ ਆਫ ਐਕਟੀਵੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਡਾਰਕ ਰੀਜਨ ਹੈ ਇਹ ਉਹ ਮੋਲੀਕੂਲਸ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਅ ਇਫੈਕਟਿਵ ਕੋਲੀਜ਼ਨ ਐਂਡ ਵਿਚ ਆਰ ਕੈਪੇਬਲ ਟੂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਅ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਸੋ ਇਹ ਉਹ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ ਐਟ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਟੀ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਗ੍ਰਾਫ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫ੍ਰੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਮੋਲੀਕੂਲਸ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਨੈਟਿਕ ਐਨਰਜੀ ਮੈਕਸਿਮਮ ਹੈ ਐਂਡ ਦੇ ਕਾਜ਼ ਅ ਇਫੈਕਟਿਵ ਕੋਲੀਜ਼ਨ ਐਂਡ ਦੇ ਆਰ ਕੈਪੇਬਲ ਟੂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਅ product. So when we increase the temperature by 10 degrees Celsius, T plus 10, activation energy ਜ਼ਰੂਰ ਘਟੀ ਹੈ, fraction of molecules ਦੀ most probable kinetic energy decrease ਹੋਈ ਹੈ, but ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਲੈਵਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਇਆ ਮੋਸਟ ਮੈਕਸਿਮਮ ਨੰਬਰ possess a maximum kinetic energy which makes the collisions effective and to produce a product. So kinetic energy ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਮੈਕਸਿਮਮ ਨੰਬਰ ਆਫ ਮੋਲੀਕੂਲਸ ਦੀ ਹੈ ਫ੍ਰਿਕਸ਼ਨ ਦੀ ਵੈਨ ਵੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਦੀ ਟੈਂਪਰੇਚਰ, ਐਂਡ ਵੈਨ ਵੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਦੀ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦੀ ਐਨਰਜੀ ਆਫ ਐਕਟੀਵੇਸ਼ਨ ਐਨਰਜੀ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਲੋ। ਐਂਡ ਜਿਹੜਾ ਗ੍ਰਾਫ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਉਹਦੇ ਕੋਰਸਪੋਂਡਿੰਗ ਵੈਲਿਊ ਚੇਂਜ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੋ ਵੈਨ ਦੀ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਇਜ਼ ਦਿਸ ਦੀ ਮੈਕਸਿਮਮ ਆਫ ਦੀ ਕਰਵਸ ਮੂਵ ਹਾਇਰ ਐਨਰਜੀ ਵੈਲਿਊ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪੀਕ ਵੈਲਿਊ ਘਟੀ ਹੈ। So and the curves broadens out and spread to the right such that there is a greater proportion of molecules with much higher energy. ਇਹ at T temperature ਤੇ ਸਿਰਫ ਇੰਨੇ ਕੀ molecules ਨੇ, but at T plus 10 ਤੇ ਇੰਨੇ molecules ਆ ਗਏ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। Means when we increase the temperature, the maximum fraction of molecules have higher kinetic energy after the energy E. E ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਨੇ molecules ਦੀ kinetic energy increase ਹੋਈ ਹੈ। So the area under the curve must be constant since the probability must be 1 at all times. So ਜਿਹੜਾ area curve ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ constant value probability ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹਮੇਸ਼ਾ 1 ਰਹੂਗੀ ਸਾਰੇ time. So we can mark the position of EA on Maxwell Boltzmann. ਉਹਨੂੰ activation energy ਨੂੰ ਅਸੀਂ mark ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਜਿੱਥੇ ਉਹ curves belong ਕਰਦੀ ਹੈ। So increasing the temperature, the substance increases the fraction of molecules which collide with energies greater than EA. ਐਕਟੀਵੇਸ਼ਨ ਐਨਰਜੀ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਨਰਜੀ ਨਾਲ ਕੋਲਾਈਡ ਕਰਨਗੇ। ਸੋ ਇਟ ਮੀਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਕਸਿਮਮ ਨੰਬਰ ਆਫ ਮੋਲੀਕੂਲਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਹੈਵ ਐਨਰਜੀ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਔਰ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਦੀ ਐਕਟੀਵੇਸ਼ਨ ਐਨਰਜੀ। ਸੋ ਇਟ ਮੀਨਸ ਗੈਟਸ ਡਬਲ, ਸੋ ਇਟ ਵਿਚ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਔਰ ਡਬਲ ਦੀ ਰੇਟ ਆਫ ਰਿਐਕਸ਼ਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਕਟੀਵੇਸ਼ਨ ਐਨਰਜੀ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਨਰਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਗਈ ਮੈਕਸਿਮਮ ਫ੍ਰੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਮੋਲੀਕੂਲਸ ਦੀ ਇਫੈਕਟਿਵ ਕੋਲੀਜ਼ਨਸ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਮੀਨਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਰੇਟ ਆਫ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਉਹ ਡਬਲ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। So an Arrhenius equation 4.18 which we discussed in previous topic, factor exponential e raised to power minus EA upon RT corresponding to the fraction of molecules that have kinetic energy greater than EA. So ਇਹ ਜਿਹੜਾ factor ਹੈ corresponding to ਉਹ fraction of molecules ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ kinetic energy greater than EA ਨਾਲੋਂ। So taking a logarithm of that equation, log natural log of rate constant equal to, ਕਿਉਂਕਿ ਨੈਚੁਰਲ ਲੌਗ ਤੇ ਈ ਐਕਸਪੋਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੀ ਵੈਲਿਊ 1 ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਇਨਵਰਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਟ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਮਾਈਨਸ EA upon RT plus log of A. So according to straight line equation mx plus c, so if we plot a graph between rate constant and versus 1 by t, so we get a slope that is minus EA upon R. If we plot a graph between log k versus 1 by t, so its slope becomes EA upon R, negative of, and its intercept is natural log of Arrhenius factor or a frequency factor. So it has been found Arrhenius equation 4.18 that increasing temperature or decreasing the activation energy will result increase in the rate of reaction. So when we increase the temperature, it means there is a decrease in activation energy, so it means increase in the rate of reaction, and an exponential increase the rate of constant. The exponential value ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ rate constant ਨੂੰ increase ਕਰਦੀ ਹੈ। So slope value is minus EA upon R and intercept is natural log of A. So we can calculate EA and A using these formulas. We also calculate these formulas to find out the rate constant. So at temperature T1, the equation becomes natural log of Ka minus EA upon RT1 plus ln A, log of A, because jada Arrhenius factor constant tha. Similarly at temperature T2, it's equation number 4.20, and similarly natural log of K2 minus EA upon RT2 plus
log of Arrhenius factor. This is equation number 4.21. So A is a constant, so for both equation its value is constant. So K1 and K2 are the values of rate constant and temperature T1 and T2. So subtract equation number 4.20 from 4.21. So equation number this subtract from equation number this. So right hand side left hand side log of K2 minus log of K1 equal to EA upon RT minus EA upon RT2, क्योंकि log के A ना जड़ी A है कैंसल होगी प्लस माइनस माइनस. सो इतों साढ़े को कॉमन की निकलिया log A माइनस log B की प्रॉपर्टी है log A upon B. log A minus log B becomes equal to log A upon B, log of K2 over K1, and इतों की कॉमन निकल रहा है EA upon R. So it's become 1 by T1 minus 1 by T2, and we convert this natural log into general log by multiply 2.303. In this side when we multiply 2.303 and that side it becomes divide. So net divide हो जाना log of K2 over K1 EA upon 2.303 R 1 by T1 minus 1 by T2, and it's you rearrange like this. So this equation no need to drive it, no derivation in your syllabus, so only you remember the result of this equation, activation energy equation, because this equation is very much important for examination point of view with the numerical purposely important. So if you guys have any query up to here, then you can contact. Thank you.